Nyob rau hnub no tuaj ntsib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuj yog hnub tim 26 ntawm lub 12 hlis ntuj xyoo 2023 lawm. Vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog cov saib txhua txhua tus yuav ntsib thiab tau txais txoj kev qab ntsoov. Mas ntsib nej nyob rau hnub no kuj yog yuav tuaj mus tham txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim hais txog rau ntawm tus ntxhais Awm uas yog raug tus txiv laus muab mos tom teb qos ntoo vim yog tus niam laus tseem nyob nruab hlis. Mas hais txog rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no, ua ntej peb yuav los tham paub txog rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim rau tus ntxhais Hmoob zaum no, es peb los mus saib txog rau ntawm qhov video ua ntej tso, tom qab ntawd peb mam los tham txog rau ntawm qhov teeb meem hais tias ho pom keeb chiv yog ua li cas tus txiv laus ho tau muaj pluaj siab uas yog xav phem thiab tau muab tus niam hluas los yog tus ntxhais no ua phem li ntawd. Saib cov kwv tij, tus no tus niam hluas, tus niam hluas tuaj nrog tus txiv laus khawb qos no na, daim teb qos daim no na, teb qos daim no na. Ces tus niam hluas no tuaj nrog tus txiv laus khawb qos no ces tus niam laus tseem nyob nruab hlis na, ces tus txiv laus muab tus niam hluas mos no na. Hais tias tus niam hluas tias muab rab, nim no rab hneev no coj los khuj ntaus no na, ces xau rab hneev no dam tais no. Tus niam hluas tus no na, ces peb ho khawb qos tim no, peb khawb qos tim no ces hnov nim no quaj quaj no ces peb mam dhia los xyuas ces nim no twb muab hle ris tas, twb muab mos tas qhov no no na. Ces tus txiv laus cia khiav rau pem no na. Ces muab thaij ib qho no rau nej sawv daws tau paub. Nim no nej cov muaj niam tais hluas tej tuaj pab yus na, txhob ua phem no rau na. Saib na, no na. Zoo qhov peb nyob ze no na, peb tsis nyob ze no ces tsis muaj neeg twg los mus pab tau li ntawd na. Nyob rau ntawm qhov video nej saib rau los ntawd ces kuj yog hais txog rau ntawm tus ntxhais uas yog raug tus txiv laus muab mos tom teb vim yog tus niam laus tseem nyob nruab hlis. Mas qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no kuj yog muab tso tuaj ntawm cov neeg uas yog lawv tau tuaj mus ua teb ze nyob rau ntawm qhov chaw uas yog tus ntxhais no nws raug nws tus txiv laus muab mos ntawd. Ces lawv kuj tau tuaj mus khawb qos ze ntawd ces lawv kuj tau hnov tus ntxhais no qw, lawv thiaj li tau dhia los mus xyuas. Ces lawv thiaj muab xov tooj thaij tau me ntsis li qhov uas kuv muab tso rau nej saib los yog nej pom dhau los mus ntawd. Ces thaum uas lawv los mus txog rau ntawm uas lub tsev ntawm qhov chaw uas tus ntxhais no raug mos ntawd ces tus txiv laus twb khiav rau pem luag teb lawm no na. Ces lawv kuj twb thaij tsis tau tus txiv laus los yog tsis pom tus txiv laus lub ntsej muag. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem no lawv kuj yog qhia paub hais tias tus ntxhais no nws tus txiv laus mas hu ua Muas, muaj hnub nyoog li ntawm 38 xyoo lawm. Ho tus ntxhais no lub npe hu ua Awm, muaj hnub nyoog li ntawm 24 xyoo. Ces tus ntxhais no nws twb kawm tiav nyob rau high school ces twb mus kawm nyob rau qib siab uas yog kawm txog kam kev ua zaub mov noj ntawd tiav los lawm thiab. Tiam sis yeej vim yog niam thiab txiv tsis muaj nyiaj los yog tsis muaj peev nqis rau tus ntxhais no, ces tus ntxhais no thiaj li tsis mus qhib tau chaw ua zaub ua mov noj no na. Ces nyob rau ntawm tus ntxhais no nws kuj tsis paub uas yuav mus khwv nyiaj li cas, ces nws thiaj li tau tuaj mus pab tus niam laus thiab txiv laus Muas nkawd khawb qos seb puas tau ib qho nyiaj no na yom, es yuav npaj coj los mus yuav ris tsho coj los mus ua peb caug no. Ces thaum uas tus ntxhais no nws tuaj mus ces phom dis tus niam laus kuj yog los mus so los yog los mus nyob nruab hlis. Ces tus niam laus kuj los mus so tau thaj tsam li ntawm 15 hnub lawm, ces nws kuj tuaj mus pab tus txiv laus tu tus niam laus ntawd nyob hauv tsev tau thaj tsam li ntawm tsib hnub los yog yuav luag ib as thiv ntawd no los mas. Ces nyob rau hnub uas yuav tshwm sim los yog tus ntxhais no nws yuav raug nws tus txiv laus muab mos ntawd no mas kuj hais tias tus txiv laus mus pw nyob rau tom teb tau thaj tsam li ntawm plaub hmo lawm. Ces tus txiv laus kuj yog tau hu xov tooj los mus rau tom tsev uas yog rau nws tus niam laus hais tias kom tus niam hluas pab xa ib qho txhuv tuaj mus rau tus txiv laus noj pw nyob rau tom teb, es nws cov mov noj ntawd tag lawm ces nws yuav los tsev no los kuj yog hais tias tsis muaj leej twg zov cov qos thiab ces muab cov qos tsuav ziab tag lawm ces tsam ib ntsis muaj tub sab los yog muaj neeg ho lam muab nyiag ev lawm thiab no na. Ces nyob rau ntawm uas tus niam laus thiaj li tau kom uas tus niam hluas uas yog tus ntxhais uas nej pom nyob rau daim duab uas yog nws raug tus txiv laus muab mos no, nws thiaj li tau ev txhuv xa tuaj mus rau tus txiv laus no na. Ces nyob rau thaum uas nws ev txhuv tuaj mus txog ces tus txiv laus kuj yog tau mus cuab qaib qus lawm los yog tseem mus dib qaib lawm no na. Ces nws kuj tau muab cov txhuv ntawd coj los mus tso rau ntawm uas lub tsev teb ntawd ces kuj mus hau tau ib qho mov. Ces kuj yog hais tias nyob rau ntawm uas tus ntxhais no nws kuj los mus do qos, ces Twb yog hnub ntawd thaum yav yuav tav su thaj tsam kiag li ntawm 11 moos mus rau 12 moos ntawd lawm no na. Ces tus ntxhais no nws kuj yog tau los mus zaum so nyob rau hauv lub tsev teb ntawm qhov chaw uas nws raug tus txiv laus muab mos ntawd. Ces nws thiaj li tau los mus muab xov tooj kov ces tus txiv laus kuj mus cuab qaib uas yog mus dib qaib los txog ces tus txiv laus kuj tias tshaib plab heev, tus txiv laus kuj los mus muab mov noj tas ces tus txiv laus kuj tau los mus zaum nyob rau ntawm uas lub qhov cub los yog lub ntug qhov cub ces kuj yog no no thiab. Ces nws kuj yog hais tias tau los mus tsij taws los yog mus nyob rau ntawm lub ntug qhov cub ntawd. Ces nyob rau ntawm tus ntxhais uas yog tus niam hluas no nws kuj pheej kov xov tooj ces nws kuj tsis nco qab faj, ces xyov tus txiv laus ntawd nws xav li cas li no na. Ces nyob rau ntawm uas lub tsev teb ntawd ces kuj yog tias tus txiv laus thiab tus niam laus nkawd kuj ua ib lub tsev teb, uas lub tsev teb ntawd ces qis qis xwb, ces kuj yog tias tsis pom los yog cov neeg uas nyob rau cov teb uas ob ncig ntawd kuj tsis pom nyob rau sab hauv tsev, tsuas yog pom lub ru tsev nyob rau saud xwb, ces cov qos los kuj yog siab uas yog ntxoov lub tsev lawm thiab no na. Ces nyob rau thaum uas tus ntxhais los yog tus niam hluas no nws kuj kov xov tooj ces nws kuj tsis nco qab ntsia ces tos nco tus txiv laus twb los mus muab nws tuav tau xub pwg ces muab nws qhau vau tau rau av lawm no na. Ces tus txiv laus cia li muab tes los mus hle nws ris, ces yuav muab nws ua phem no los mas. Ces ua rau tus ntxhais no nws tsis kam no na ces nws thiaj li tau muab tus txiv laus thawb ces tus txiv laus thiaj li tau vau los mus ua sab tes los mus tsuab tau lub qhov cub ua rau sab tsawg teg ntawd tau kub hnyiab. Ces tus txiv laus cia li sawv tsees rov qab los mus muab tus niam hluas no hle tsho rub ris ces muab lub ris ntev rub hle twb poob los rau nram hauv caug, ho lub ris luv uas yog ris me nyob rau sab hauv ces tab tom muab rub yuav luag hle. Ces nws kuj yog tau tuav uas rub nws lub ris lawm ces tus txiv laus thiaj li hle tsis tau no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj ua rau nws tau quaj qw thiab tau nthe tau cem nrov heev li. Ces nyob rau ntawm cov uas Hmoob uas yog lawv mus ua teb ze rau ntawm uas daim teb ntawm tus ntxhais no raug tus txiv laus muab mos ntawd, lawv thiaj li tau sib tw dhia tim teb los mus xauj thiab seb yog ua li cas tus txiv laus thiab tus niam hluas no nkawd ho yuav los mus sib cav los yog los mus sib ceg thiab los mus sib nthe nrov tag npaum li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces ua rau tus niam hluas yog tus ntxhais no nws kuj yog quaj vawm vws lawm no na. Ces thaum uas lawv los mus txog ntua ntawd ces ua rau uas tus txiv laus cia li txaj muag ces nws cia li khiav los mus rau ntawm qaum tsev teb ntawd los mus rau puag tom uas qhov chaw uas yog nws los mus ziab qos ntawd lawm. Ces nyob rau ntawm uas cov kwv tij Hmoob uas yog lawv los mus xauj los mus xyuas ntawd ces lawv thiaj li muab xov tooj thaij tau qhov me ntsis li qhov uas muab tso rau nej saib dhau los ntawd. Ces nyob rau ntawm qhov uas tus ntxhais no raug tus txiv laus muab mos, ces kuj yog tias ua rau tus ntxhais no nws kuj tau tu siab kawg nkaus rau nws tus kheej li thiab. Ces nyob rau thaum uas lawv los mus pab tau tus ntxhais no ces lawv kuj tau muab nws tej ris tsho rau nws rov qab hnav, ces lawv kuj tau muab nws coj los yog thauj nws los mus txog rau nram tsev, ces kuj los mus tham qhia tus niam laus no na. Ces tus niam laus kuj yog hais tias tseem nyob nruab hlis ces twb tsis tau muaj zog heev li thiab, ces nws kuj yog hais tias tau muab tau ib qho nyiaj rau tus ntxhais no ces nws kuj tau ntiav tsheb los mus rau tom zos lawm. Mas nyob rau tam sim no no ces kuj tseem tsis tau paub tias xyov neej tsa tseem yuav hais li cas thiab. Nyob rau ntawm niam thiab txiv uas yog niam tais yawm txiv ne, ho tseem yuav uas muab tus vauv los yog tus txiv laus no nplua npaum li cas los mus kho tus niam hluas thiab. Mas qhov no kuj yog tseem tsis tau paub uas yog lawv tseem tsis tau muab nthuav tawm hais txog rau ntawm qhov uas kam kev yuav los mus hais tham txog rau ntawm qhov teeb meem los yog qhov lus ntawm tus ntxhais uas yog raug tus txiv laus muab mos nyob rau tom teb zaum no thiab. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no raws li ntawm tus neeg tau muab tso thiab post tawm hais txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim kuj yog sau tseg thiab qhia paub li ntawd es kuj muab tham ua ib qho kev paub rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias nyob rau ntawm cov uas yog muaj niam tais hluas niam tais laus es lawv ho tau tuaj pab yus ua qav ua num los yog ua liaj ua teb, es yus yuav tsum tau saib kom tau lawv thiab es yus yuav tsum tau ua niam no ua tej yam kom lub teb lub chaw luag txhob xyav yus lub koob lub npe thiab ua rau yus tej kwv tej tij los yog tej phooj tej ywg sawv daws ho muaj kev ntseeg siab yus thiab. Yog tias koj yog ib tug txiv neej koj twb yuav lawv tus neeg lawm koj ho tseem muaj pluaj siab uas yog ua phem li no rau lawv thiab no ces kuj yog ib qho tias ua rau koj rhuav koj tus kheej thiab koj ho rhuav koj lub neej. Mas yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsoom mloog cov saib txhua txhua tus, nyob rau ntawm qhov teeb meem no kuj yog muab tham pub rau sawv daws tau paub ua ke li ntawd. Es nyob rau thaum kawg no kuj yog thov kom nej tsoom mloog cov saib cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws ho tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb ho mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov hmov thiab tshua txhua txhua tus.